À, lai trong cái thiam xí là vật chuan chuan, mi zo trong le sap trong in kan ti pol noi mai nga. Sanina min som non le du hi kalom tak seta. Thank you for inviting me once again tonight. I'm very grateful to be here. Hil pakhat man zana ka soi kha vele seu ka dua sai mai in no sha tiam lo kula. Hey, in pum khat na ti hi mishing in kan soi fo thina. Mase mishing du na ani lava. Pathian thil tu mani ti man zara khan ka soi to. Zo hana bung som panga khan chiang e me mani. Iswa Krista khan pum khat lo ni ro ti ni. Inin pum khat angai keima ni kanin pum khat angin. So you must be one, just as we are one. So that through this unity, through this oneness, they may know, others may know Jesus Christ. Kanin pum khat na chantur hi, kay manita na nilaw. Kanin pum khat na kanin mangay na kan thoho na tangyan na liswa Krista zo na lo siya tainan. So chan chin chashil tur chuan zo fa te hi dal permin se shang ani ti kha. Every nation is chosen. There is no Jew or Greek, woman or male or female. We are all no slave or free. But every nation has a calling. Every people has a calling, a destiny. And our calling is to preach the good news. The enemy is trying to cause us to divide and rule amongst us. And he's doing that through different administrations, through different uh, nations that worship gods other than the real God. Chu wang chuan ke ni pathian nung bia hi chan chin tha shil turin kan in pum khat nge ngai tha khat thi sen khat kan ni ba ka hian Krista hian kan in pum khat nei kan chian de zala ngai wang he zo fa te pathian bia kin pui po hi it's a symbol, it's a structure of unity. Chu chu kovelina chan chin tha an shia na tu hun pui ni ti ka kan soi le do. That is why I will be singing in Lai language this evening. I don't know how well I will be doing. Sailo nu hian meron thona lai thiam nge ngai tia. So I tried my best, but I couldn't memorize it. Ala thiam ma lai ni khat zo zir hun ka nei sia. So wang chuan to tu ka ngei ti tu ngia la dam dan pok la thiam chiang la wa ma ngai tu ka nei ti na ni in ka sia a. E kami la kha ka thiam ang ilal paro puinan zo fa te kanin pum khat nan le Krista choi moi la om nan kan hla nge.